70 years old man. Madam, abeg, give me Indomie. Carton. Okay, big or small? Small one. Which ones? Okay, sir. How much is it? It's 15,000 naira, sir. 15 what? It's 15,000 naira, sir. How? Ah, since dollar rise, sir. Dollar don high. Yes, sir. Na make the carton of Indomie come rise to 15,000, sir. 15,000 naira. Yes, sir. Lion! Lion! 15,000 naira. Don't worry, make I call this woman. Na she know where she dey go buy her own. Lion! Hello? Oh my God. Madam, oya, bring it. Oga, carton of Indomie now is 17 o. Dollar don rise again just now, sir. You say wetin? 17,000, sir. No be now you just tell me na 15,000 naira. Oga, na now my oga just call me, sir. You dey hear when him call me now. Na him tell me say 17,000. Your oga just call you now. Oga, buy now before dollar go increase again. Oga, if you no carry this thing, I go eat 20,000. I will not do you. You know how much? Madam, if you receive that call, if you receive that call, I will not do you. Ah, why now? Can't you sell this thing for me, make I go? Oga, no vex. Price na 30K. Nigeria, it's okay for God.